Hi guys, welcome to my YouTube channel. Igama lam ndinguYasembo intombi yaseMabheleni. Ndihamba no. Ndingubani? Lina la lakho baby. La hae. Ke Mahlatsi. Ramothwala. Utlwa mo ko Limpopo. Wa Botshabelo. Like baby sungihleka. Oh no. Phinde sintroduce ngokwakho. Hayibo. Leina la ka ke Mahlatsi Erastus Ramothwala Ngwa Botshabelo. Yes. Guys, we missed you and we apologize guys. Kubhizi. Kumatasatasa. Nangoko we had to bana senze le video and I'm tired. Guys. Yes. I had a hectic day, eh? Yeah. And guys, it's Wednesday, ne? Today, yes. It's Wednesday, September, and yeah, akwabikho malume bafikileyo. Hayibo. Deposisa na. Deposisa. Guys, don't mind my hair. Bendisezazivasa ngoku. Okay, guys. Inwele ezinje umalume. Okay guys, namhlanje ne igame esizayidlala. Sizodlala igame. Ne? Sifuna ujonga ba ne sazana kangakanani na. Okay. Wena do you think uyandazi baby? As a question unikeza zona apha. Asinikwa. Okay guys, you ndingalibali. Ezi questions azibhalwanga sithi cause andifunanga basiqhathana okanye sithi cause ndiyamazi Mahlatsi ever ufuna udlala amaqhinga. So ndiye ndacela uAlutha. Ngibamba ndika-Alutha ngumjamba. Jimmy. Hayi ngumjamba. Umjamba nansi boyfriend yakhe. Yo. Alutha Jimta. Yes, uMambhele. Ndicele yena ba abhale ezi questions yabo cause andifunanga nto isuka kuthi ndiyayazi ngamaqhinga uMahlatsi. Guys, khumshile ezi questions. Kakhumsho pha. Hayibo baby. Okay guys, so uzothi uzaqala. But ke imama sicacise kwezi questions ezikhumshayo ne. What happens is that the questions has two options. Yes. So I have already selected the option that I would choose. Okay. Yes. Then as the questions is sizawufunda ndifunde two options. Then uMambhele will have to tell which option bendinoyenza. Yes. Icacele mos. Yeah. I am so beautiful. Guys, ingxaki I feel so happy baby. Yazi eleke nginxiba le dress. Once ndinxibe le dress buyazi ba I'm in a good mood. Le dress ndithenge ngebicycle guys. Ndisathiniwe la ngoku 2017. So le dress ina 4 years. Yes, and it's a right guys, it's a right. Uyiphethe kaka. Andifakanga ngo flight mode na. Okay. As always. Dadlala. Oh. Okay guys, so ngubani uzaqala okanye? Ladies first. Funeka itshintshe loo nto leyo. Iqala baby. Ize nawe le game. Oh. Okay, xa ne game sawubona. Okay. Okay. Siyaqala ke ngoku. Siyaqala ke ngoku ne. Baby. What would I do if I would be invited in a party, ne? Apho mhlawumbi kuzabe kukho i-ex yakho, ne? Hayi kutheni wajonga eceleni xa ndithetha nge-ex ndiyakucingisa. Uthini Mahlatsi? Ndiyakucingisa. Uncuma ntoni xa ndithetha nge-ex? Hayibo. Oh, iyancumisa. Okay, andazi ndithini. Ndincume okanye ndiqhube. Oh, yini. Xa ndithetha nge-ex yakho bofanele uba ulanto kanjani? Okay, Mahlatsi, it's fine. Baby, yandihlekisa. So ndingathini, ndingakhoza isin apho okanye ndingangayi at all kuloo party? Knowing you, baby sozaye. Sozaye. Ndakwazi. Hayi bo baby. Sozoye. Hayi baby, ndiyazithanda mna, ndingayenva lo mlomo wam mna. Ii-options zithini? But uyabona laa option yongayi kuwe, that is so you. Uyovala umlomo, who you? Hayi Mahlatsi, hayi andikwazi uvala umlomo. Caba ndikwazi uvala Wakwazi umlomo. uvala umlomo, but ubongazoya. If ungathi kuthiwa ndiyamdeyitha futhi. Ayiboni bathelana. Unyanisile guys. Andiyanoba izabonakala, but ke asoze ndiphosise, unyanisile. Bendingasoze ndiye. Ndiyakwazi. Iza kaloku nawe. I know. Hayi, Yeah, yenza ndizenze igqibe, eh. Okay. If xa sowucinga wena baby ne. Ifunde the way it is. Okay, would honey kill or get killed? Would honey kill or get killed? Uhoney ndim ke guys, ningabi confused. You would Nickname get yam. killed. Hayi bo Mahlatsi. You'd get killed. Why usitsho? I know that akho nto itshoyo, but why? Eh? Why usitsho? Ndakwazi. I'm so disappointed ke ngoku. Uyandazi, iphelele apho. Eh? Yima Uyandazi uba ndiligwala okanye uyandazi uba ndithi? Mna baby, le game akuthiwanga sicacise into ezininzi. Ndi-right okanye ndi-wrong? Alright. Okay. Okay, yho hayi hayi suka awalutha uyenze uba mandiluze apha. If I could only eat one food for the fold of my life, what would it be? I-fold over okanye iGatsby. Andiyazi nalo u-fold over, but iGatsby. iGatsby. Nam andiyazi. Alutha yintoni i-fold over? Ukhethe iGatsby ne? Ewe. Hayi bo. Iza. What would I do if I would be invisible for a day? Ngathi Okay. nesitoka wena. Okay. Ndingathi ndingakustoka. Okay. Number one, I would rob a bank okanye ndoyikise abantu. Yabo. Frighten people. Okay. Yeah, you would Frighten rob a people bank. she doesn't like. You would not rob a bank. Oh my God. See? Mna? Okanye if uzawufrighten abantu, ndim lo. Andisitoke non-stock. Yima Mahlatsi, usho uba ufuna undixelela something. Ndibone Why uzawucinga fani uba ndizawulandela wena? Ndibone nefowuni yam iphakama ithi. Oh, mna nexesha lefowuni yakho. Ndibone ifowuni iphakama. Ndithi, hey! Hayi, ndicela ungandihlazi Mahlatsi, fani But okay, you will frighten people. How to rob a bank. Hayi bo baby. Chong. Rob a bank. Oh, ubufuna nditshintshe. Okay. Okay. What would I buy first if I would win 48 million? Kutheni azothi Win lotto, 48 million? 48 million. Okokuqala, invest all of it. Ungandilobola, baby. Hawu, phambene. Invest all of it. Spend all of it. Invest all of it. Nyanisile. Okay. 4 out of 5. Phofu Phofu bendizofumana 5. Wathini? Wandibuza into ezininzi. Okay. Hayi, kukuthini ukubuza into ezininzi? Kulaa nto uyethi le. But xa sesithetha inyani, yho, ndingaboni. Okay. Masiyeke. It's my turn now, guys. Hayi, sunibetha ngomoya. Yazi wena Mahlatsi indlela ongcole ngayo wena. Ungayenza into yoba uziyeke ezi answers zirayithi, utshuze enye into kuba ungafundi wini. Okay, baby, I hope awuyenzi ke loo nto, because kaloku le nto ifuna sibonise uba siyazana na. Andisithetheleli. Usuza namaqhinga apha. Ndiniwe mna. Okay. Kuyakhumsha apha. What would I do if I would be stuck with a pregnant woman in an elevator and she goes to labor? Number 1, try to help her give birth. Number 2, make her come and wait. Make her come and wait. Yeah. Ay. Hayi baby, ulikhwela kangaka wena. Ungena? Azibona zibhekela. Kaloku Uziqhumelani ubuso? I-answers zibhalwe apha. Ligwala kaloku wena. Masiye kweyesibini. Would I choose a cold weather for the rest of my life or hot one? Hot one. Ayarobha. Hayi baby, kodwa wena yazi why ndisitsho? Uyaphosisa, ndirobi. Yazi why ndisitsho? Uyayoyika ingqele wena. Ever uhleli nje ufuna unxiba, ufuna unxiba, ufuna unxiba. Just like that. Ya, umzekelo, jongani guys, ndinxibe ntoni. I'm sure inoba nibhidekile uba kushushu na kule ndawo bakoyeka abantu. Hayi baby. Kushushu guys, but uMahlatsi iyagodola. Kaloku ndaye kuba fit. Okay, number 3. Hayi Mahlatsi, choose eyiphi kaloku? Kaloku uyichanile. Kutheni ungatsho kaloku xa ndiyichanile? Thetha, siba nomona, Ana, ke Mahlatsi. Okay, number 2. Which Number 2. Number 3. Kaloku nalo mbuzo lo andiwuthandi. Alutha, alutha. Hayi. Sukwenzisa umntu Shit. wam into azingazifuniyo. Which female celebrity would I choose? Mahlatsi yaphosisa xa kubhalwa ngaloo nto apha. Hayi guys, ndizibonile ii-questions zona babesithi na, because ithunyelwe kuba akhange kuthiwe female apho, kuthiwe male baby. Yho. Which male celebrity? So baby, ufuneka mna, xa ndingafuni Funda, ukuthetha. funda, bahlali bafe. Akho nto itshoyo apha. Undixeba zithini ii-options? Yho. Which male celebrity would I date? If you switch my gender to be a girl. Andile from the river, Sibonele from Uzala. Sibonele. Yeah. Ne? Uranga. Hawu, mazirabhu Hayi, sana andaba, uranga. hlaze yabona le nto bendiyithetha ke uba uzawubuza into Hayi, ezingekhoyo. Awumazi uAndile. Ima, wazala, mna bendizokhetha uSibonele. Why? Why? Why Andile? Oh, Why? Funa ke ndimsetshele uAndile. Ima, why usithi bendizokhetha Kazi uSibonele? uyamazi. Because ndiyamazi okanye tshini. Kutheni uzondikhethela? Yhe, ufuna uzikhethela amadoda akho. Kaloku ndizawuba yintombazana. Hayi, uyabona ke ngoku, hayi, ndizawuyeka. Ezika-Andile, ezika-Ace. You cherry. Hayi, hayi. Suka Okay, ndifunde. Number 4. Would I choose winning lotto or be alive for the rest of my life? Wena nemali. Hayi kodwa ha-a. But still usayenza mos imali cause. Oh, uthini baby, uthini le question? Would I choose to win a lotto or be alive for the rest of my life? But if you win a lotto then kuzothini? Oh, okay, meaning if you win a lotto uzawusweleka. Like it's like ba win lotto ngoku bhubhe. Hayi, win lotto cause awuzazi mos uzawusweleka. Hayi kodwa baby imali yayi. Win lotto baby. Oh, okay. You right? Yeah. Let's say I was told that I will die tomorrow. God forbid. Eh? Kubani God forbid? Hayi bo Mahlatsi. Oh, okay, God forbid. And I have to do only one thing before I die. What would it be? Marry my GF today, pray and fast for the whole day. Yintoni Mahlatsi? Okay. Marry. Dlala ima. Hayi Mary. Ayisano Mahlatsi ima. Mary. Ayisano range. Range. Ayisano Izibone. Range. Ndizawuthandaza the whole day ndikwazi uphila ndifaste. Yabasisa. Guys, ayizobonakala cause imhlophe. Benibala nibone i-handwriting yakho ngathi ubhala ngenyawo. Ingenaphi loo nto? Axolo be. Ndidlala baby bo angathi ubhale ngenyawo. Ngathi ubhala nge-left. Yeah. Guys, thank you for watching. We Guys, hope that yi nina draw. ndiyathetha kaloku. Yi draw. Yidraw nyhani. At Yidraw. least this time andiluzanga. Thank you guys for watching. We hope that nizayi-enjoya le video, and guys, we apologize again. Yeah, sinqabile nje Sinqabile kancane, even kancane. On TikTok sinqabile. On TikTok senze enye video and you guys responded kamandi, you liked it, but ke iye yabhenishwa. Because sithetha ngabanye umbala enye ibek. But ke akho nto ebetheni. Ndiye le ntloko yam enkulu le ndiye ndayisebenzisa. We'll do the same joke, but sitshintshe nje apho nalapho, hoping that ayizobhenishwa futhi, but ayizobhenishwa, at least we think, okanjani? Yeah. Kanjani? Sam. Yes, guys, we'll keep you guys laughing. I know most of you love our content. And we love you guys. Yo, xa nidibana nathi endleleni, please ningayeki usibulisa. Yeah, saya ngapha eMount Frere. Yeah. Imagine. Yeah. eMount Frere, guys. EMount Frere, it's far. It's far from here. And ke ndiye on Thursday. On Thursday. On Ndiye Thursday. on Thursday. Ndihamba ndodwa and bandirecognize abantu. Then on Sunday I went, ndihamba nobaby. Yo, people were so happy to see us. And guys, thank you, thank you, thank you for recognizing us. Siyabulela, guys. Masigqibeni. Yes, undirobheni ikhona la nantsika anditshintshise yona. Eyiphi, baby? La option lo nditshintshise yona. Hayi baby, uzitshintshele. Mna ndiye ndabekwana nompu mna apho benzathi kubekwe umpu apha, ndathi tshintshe i-option. Ukutheni undicofa Oh, apha? baby, oh yini. Guys, thank you so much. We love you guys, and please ndicela nihlale nisibukela. Asimkanga, guys. Abanye, ewe, okwangoku guys sisekunye soyi-two. Ndicela nisibukele, nisisupport. Asiyazi komsokusakenzeka ntoni. Yeah, lo sisi, she's throwing ii-hints, ii-hints. Akukho mntu ondifunayo, siqhube ecaleni just for in case if kuye kwenzeka. Hayi, ndenzela okwangoku baby, sizawuqhuba ecaleni ungayazi. Oyini mampela, sozoyazi. Thank you so much, guys. Kuthiwa what you don't know won't hurt you, baby. Hayi mahlazi, zintoni ezo? Ikhona into eyenzayo? Kaloku hayi baby, ndenzela in case. Uyabona laa nto bendithetha, uzawuba invisible ukhangele ifowuni yam ke ngoku. Yho, andikwazi Zintoni nolala. ezizithetha? Andikwazi nolala, xa ndilala ndiva ifowuni. Hayi, yaphozisa. Bye bye guys. Ndiphathwe Ayikho nje- zii-lights. Ayikho nje longumahlazi, mna ndilala kude kuse apha. Uyaphosisa ifowuni yam, uhlukane nefowuni yam wena. Nale nto, laa nto yoba invisible uyayicinga. Ayibo baby, Uyayicinga, ndingayenzela baby. ntoni loo nto? Eh? Yintoni ungafuni ubonwe Ungastoka, efowunini yakho ungastoka uthetha? ne, baby, ungastoka. Ungastoka. Ah no, mahlazi, khayeke man. Bye bye guys. Bye guys. We love you guys. Love you ladies.